alaikum. Bangladecór hókumotoré te dil sáte cúkuriya, Ruhingaré te modot gorí zadde yíanolla bóliyoré. Aziya binna 10 baziyóre 50 minitor modde Ukiya kemfor kemtor modde ondara diya giyé. Ze ondara diya zoriya uggwá SMS volunteer hoódde 210 shelter furi giyégoi, dimos ói giyégoi de, 220an bóliyoré. Ziyánoré IOM, International Migration or torfóttu 1100 ore Rohingya ókkol gór sára boni giyégoi oinor zoriya. Zetará elacor toklif ói giyégoi, zetará oinor more toklif faiyé, hítararé elac gorér IOM, International Migration or torfóttu. Ziyánor more Rohingya ókkole uggwá insanoré lof faiyé ondara dedde en hoiyóre ziyógoré kemfot asé de injum tonzim ókkol miliyóre ar Rohingya volunteer ókkol miliyóre, Rohingya Fire Service haz goré de volunteers ókkol miliyóre oin ókkol under control or modde liyainné. Ziyánor more oin ókkol samne mikká dhoóñr óito no de. Zendilla kemfor modde solodde, ehóno thaimot solodde, héndilla am kemfor modde gurufór torfóttu ondara diya giyé bóliyoré añáráre kemtorottu uggwá Rohingya koume zanaiyé. Ziyógor nam safety security lla bóliyoré hoó no zar. Zendilla aró Rohingya refugee ókkole hoódde Borma Arkanor modde Mog bagi ókkole añárar koum ókkolore camps igin humanity war camps gorér. Ziyánor modde international community ye ar Rohingyar activist ókkole ar añára fottí zonor nozor Borma Arkanor modde ziyánoré añára fottí zonor nozor kemfor modde aníballa Mog bagi ehóno politics estemal gorér hodún insan ókkolor áta. En hoiyóre hodún Rohingya koume sual tuli dóijje. Tará gór sára boni giyégoi, etaralla bóliyoré UN or torfóttu óder beci hásot tará iyáre investigation gorér. Añára investigation óder bare nazuk hálot ói giyégoi. Añára hono insanore international community ye óder bare perecan gorér. Ze insanore dóijje, mehnot goribo naki Bangladecor hálot loi mehnot goribo? Ziyánore beci nozoror modde ehón perecan ói giyégoi. Ziyán nizor koumor modde ehón thaimor modde unity onsa. Nizor koumore nizottu basonsa. Nizor koumore hár koum unity óiyore nizor decóre basaibolla bóliyoré mehnot goronsa. Zendilla niki Mog koum ókkole Rohingyare nizor dec sára goríbolla bóliyoré nizor farattu bola zuriyóre bair gorí di felar. Ar eçé óttu international community r muúntu ful gorér. Ziyánore Rohingya bái boin ókkolottu beggúnottu ezzone ek tonzimore ar tonzimore nofrot no goríyore unity óiyore nizor rights olla mehnot goronsa. Lekin endilla óiyore solodde ói tákile hálot samne mikká Rohingya koumottu Rohingya nam hoó de yían ar hoó no foribó Arkanor zobinor modde.